Selamlar değerli dostlar, Ayto Baba YouTube kanalının değerli takipçileri. Bugün yeni bir konu ile karşınızdayım. Yeni kasa 2024-2025 model Peugeot Rifter, Citroën Berlingo, Opel Combo ve Toyota Pro-Ace City kullanıcıları. Aracınızda bu tarz bir durumla karşılaştınız mı? Araştırdığım kadarıyla yeni kasa bu araçlar daha 3000-5000 kilometrelerde motor kapağını açınca bu şekilde bir görüntüyle karşılaştıklarını söylüyorlar. Sizlerin de karşılaştınız mı? Bu durum yeni araçlarda ve özellikle daha kilometre yapmamış araçlarda olması normal midir?